Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u Isabel Ermelita iha programa Bainaka Espesiál. No ba edisaun ohin, ita sei dada lia ho ita-nia bainaka ida, sosiedade sivíl, ne'ebé mós ko'alia kona-ba kombate korrupsaun iha rai-laran. Oinsá mak ita bele hatene kona-ba saida maka sai ninia perspetiva kona-ba formasaun governu dasia, i liuliu ba lista ne'ebé foin sai daudaun ona, ne'ebé mós publika ona iha Jornál da Repúblika, saida maka nia sei ko'alia kona-ba estrutura ida-ne'e, lista ida-ne'e, i no mós oinsá ho komisáriu KAK foun ne'ebé to'o ohin loron pozisaun ida-ne'e sei mamuk hela. Tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post, Diretór LABEH, Lalenok ba Ema Hotu, Señór Christopher Samson. Boa tarde, señór. Benvindu mai Televizaun Timor Post. Boa tarde. Sin, hanesan ita hotu hatene katak formasaun governu ba dasia ninian, i liuliu ba lista naran ba estrutura governu dasia ne'ebé foin sai daudaun, i oinsá ita-boot nia haree kona-ba lista ne'ebé publika ona iha Jornál da Repúblika. Di'ak, obrigadu. I dala uluk ha'u fó parabéns ba Timor Post ne'ebé konvida ona Lalenok ba Ema Hotu mai hato'o liafuan ida ka rua iha fatin ida-ne'e. Aproveita oportunidade ida-ne'e hato'o Lalenok ba Ema Hotu nia parabéns ba povu Timor-Leste i ba timoroan hotu-hotu ne'ebé hetan konfiansa polítika hodi bele tama iha governu dasia nian. Ida-ne'e maka povu hein. Durante ne'e mosu iha mídia sosiál kona-ba lista oin-oin. Maibé ho publikasaun iha Jornál da Repúblika ba loron ohin, hamate ona notísia falsu sira-ne'e. Ita tama iha pájina foun hodi haree governu dasia nia prosesu, i tanba ida-ne'e Lalenok ba Ema Hotu hato'o hela parabéns ba hotu-hotu ne'ebé hetan konfiansa hosi Señór Primeiru-Ministru, ne'ebé aban sei simu pose hosi Prezidente da Repúblika. Husu Na'i Maromak nia grasa ba sira hotu, i husu para sira hotu serví povu ida-ne'e ho fuan ho laran. Ida-ne'e LABEH nia esperansa. Sin, ita hatene mós be iha estrutura governu dasia ida-ne'e ita haree lista ne'ebé naruk, oinsá ita-boot nia haree, será que estrutura ida-ne'e ki'ik, natoon, boot? Ha'u haree katak agora daudaun, se ita haree ba jornada pasadu nian, ita bele haree membru governu ne'ebé barak. Balun to'o 35, balun to'o 38, balun to'o 40, balun to'o 44. I mai ohin, buat ne'ebé espalla iha jornál hotu-hotu, i mídia sosiál hotu-hotu, mak 61 ka 62. Maibé ha'u hanoin ohin realidade hatudu oin seluk. 46 ba ema balun bele dehan katak boot. Ba ema balun bele dehan ki'ik. Maibé konfiansa ida ne'ebé povu fó ona ba governu ida-ne'e, konfiansa ida-ne'e maka governu ne'e uza hodi dezeñu ninia programa. i estrutura ne'ebé iha. I ha'u sente katak la'ós serví povu ida-ne'e, la'ós membru governu 46 ne'e maka atu serví hotu. Ita hotu tenke serví. I povu ida-ne'e, tuir ida-idak nia área, no tuir ida-idak nia kapasidade. I membru governu sira-nia knaar maka fasilita. I Estadu fó konfiansa ba sira hodi fasilita i servisu. Tanba ida-ne'e, ha'u la iha buat barak atu ko'alia kona-ba ninia estrutura ne'e, nia boot ka nia ki'ik. Maibé ha'u hanoin katak importante liu maka serví povu ida-ne'e. Tuir ida-idak ho nia matenek, ida-idak nia kapasidade, ho ida-idak nia konfiansa ne'ebé povu fó ba partidu na'in-rua i liuhusi Primeiru-Ministru nia hatutan konfiansa ne'e ba ninia membru governu sira. Hodi membru governu sira bele serví povu ne'e di'ak liután. Tanba ne'e, lalehan ne'ebé mak hotu la kontra ninia númeru ka boot ka ki'ik. Maibé importante maka serví povu ida-ne'e hodi hatudu rezultadu ne'ebé di'ak. Sin. Tuir ita-boot nia haree, ou ita-boot nia analiza pesoál, dezafiu saida maka governu dasia ida-ne'e sei enfrenta, no oinsá mak bele solusiona? Governu dasia sei enfrenta situasaun ida ne'ebé difisil. Maibé, espetasaun povu nian boot ida, boot demais. Tanba espetasaun povu nian maka'as. Espetasaun povu nian haree katak governu iha tiha ona tenke rezolve sasán sira-ne'e imediatamente. Iha sasán balun ne'ebé bele rezolve imediatamente. Iha sasán balun ne'ebé bele rezolve ho tempu ne'ebé iha. Maibé povu la interese kona-ba ida-ne'e. Povu nia interese maka rezolve problema ne'ebé povu hasoru. Kompete ba governu ida-ne'e atu nakloke, hatete ba povu difikuldade saida mak sira hasoru iha implementasaun sira-nia atividade. Tanba ne'e hanesan warisan ida ne'ebé sira simu husi governu anteriór. Warisan ida-ne'e mai iha governu foun labele automatikamente sai milagre ida atu rezolve imediatamente. Tanba ne'e maka presiza tempu ida, governu ida-ne'e hodi observa situasaun ida-ne'e, maka nia bele fó solusaun. Ita bele haree kona-ba prosesu ne'ebé povu hakilar. Hanesan iha notísia sira ne'ebé sai husi televizaun sira, katak ai-moruk fakta iha ospitál sira. Governu anteriór ne'ebé atu hotu ohin, husik hela warisan ida-ne'e. La lójika, wainhira Ministru Saúde simu pose aban, i aban ne'e kedan nia rezolve problema ai-moruk nian. Tanba ne'e presiza tempu natoon ida hodi bele rezolve problema. Tanba konfiansa povu nian ba governu ida atu mai ne'e boot tebetebes. Ho ida-ne'e maka labele fiar katak ho matenek ne'ebé sira iha, sira bele fó solusaun ba problema sira ne'ebé sei mosu i ka warisan ne'ebé sira simu, sira tenke uza matenek hodi halo di'ak liután ba futuru. Sin, tuir ita-boot nia haree, tanba ita esperiénsia iha governasaun dawalu ne'ebé liu daudaun ona, iha ne'ebé ita mós haree katak estrutura membrus governu ida ne'ebé barak loos, maibé na realidade iha ministériu balun, sekretáriu Estadu balun, ladún halo nia servisu ho efetivu. Agora ita liga fila fali esperiénsia ne'ebé iha, liga fila fali ho be estrutura ida agora ne'e ne'e. Ida-ne'e oinsá? Ha'u hanoin katak hotu-hotu, ho ninia kapasidade ne'ebé nia iha, ho nia esperiénsia ne'ebé nia iha, ida-idak kontribui ona buat ne'ebé sira bele. Povu iha ne'ebá sente katak membru governu dala ualu nian, barak mak la iha kapasidade. Barak mak la iha, la entende didi'ak kona-ba governasaun. I sira sente katak governu ida-ne'ebá ladún iha kualidade, la deliver public service ne'e ba sira. Ha'u atu dehan de'it katak, nu'udar povu ida, iha nasaun ida, ita-nia konfiansa ba Estadu ne'e importante, ba membru governu sira ne'e importante. Tanba, saida mak ita halo? Ita halo ona ita-nia devér hodi bá iha eleisaun, vota tiha, loos hotu ona. La'ós ona ita-nia problema atu diskute sé mak bá ukun, mak sé la bá ukun. Governu ida ne'ebé hili ninia membru sira ne'ebé la iha koñesimentu, ne'ebé la iha kapasidade, ne'ebé labele responde diretamente ba povu nia halerik, ka koletivamente sira-nia prestasaun ba povu ne'e ladún di'ak. Nia rezultadu maka povu sei la konfia ba governu ida-ne'ebá. I governu ida-ne'ebá sei la ukun tan. Tanba povu sente katak ninia membru sira la halo buat ne'ebé loloos sira bele halo. Enkuantu membru governu sira mós iha situasaun ida ne'ebé sira mós sente katak sira halo ona buat ne'ebé sira bele. Sira halo ona buat ne'ebé lei permite ba sira halo. Sira halo ona buat ne'ebé sira-nia kapasidade to'o atu bele halo. Maibé realidade maka povu nafatin la tau konfiansa ba sira. Hodi nune'e, povu muda fila fali sira-nia konfiansa ba partidu seluk. Nune'e, partidu seluk mós tenke aprende ona hosi rezultadu ne'ebé mai hosi governu anteriór. Katak, wainhira tau ema sira ne'ebé povu sente katak la iha kapasidade, la iha koñesimentu, labele halo servisu didi'ak, nia konsekuénsia maka tinan 5 oin mai, povu hola fali desizaun seluk. Ida-ne'e mak realidade ne'ebé ohin loron ita hasoru. Maibé, la'ós membru hotu-hotu iha governu anteriór maka la halo servisu ho di'ak. Barak halo servisu di'ak, ita akompaña. Maibé, governu anteriór hasoru situasaun ne'ebé difisil. Difisil ida, difisil tebetebes. Tanba ida-ne'e, rezultadu ne'ebé sira oferese ba Estadu mak ida-ne'e duni. Ita labele halo milagre. I sira halo ona tudu saida mak sira bele halo. Karik la iha COVID, ita la hatene planu governu nian. Karik la iha indenizasaun, ita bele hatene saida mak governu atu halo. Karik la iha funu iha Ukraina, ita bele hatene saida mak governu atu halo. Maibé problema sira-ne'e afeta tebetebes kapasidade governu atu halo ezekusaun. Buat lubun boot ida akontese iha momentu ne'ebá. So, ita nu'udar povu tenke agradese katak governu dala ualu halo ona nia knaar to'o remata ho di'ak. I ita haree katak ohin kedan Primeiru-Ministru bá hasoru Primeiru-Ministru indigitadu ho situasaun ida ne'ebé amicable loos. Ida-ne'e hatudu saida? Ida-ne'e hatudu katak biar ema barak dehan katak governu dala ualu ladún halo servisu ne'ebé di'ak, tanba uza ema sira ne'ebé la iha kapasidade. Maibé la hahamis espíritu nasionalizmu, espíritu ida ne'ebé hakuak malu, espíritu ne'ebé halo funu-na'in sira hamutuk. Ida-ne'e mak ida ohin ita haree. Di'ak liu maka problema ho hanoin sira ne'ebé akontese iha pasadu, ita tenke husik nia ho pasadu. Agora, ita tenke haree, komesa aban ba oin, ita haree espetasaun povu nian, governu dasia bele rezolve ka lae, bele implementa ka lae, bele responde ka lae. Se enkuantu sira mós la fó deliver servisu ne'ebé di'ak liu ba povu, se akontese mós, povu nia konfiansa ba governu sé-sé de'it bele mihis. Ha'u atu fó hanoin ida karik ita fila ba kotuk. Hahú ita-nia estadu hamriik, seidauk iha governu ida ne'ebé kaer ukun dadauk, nia kaer ukun dadauk, nia manán eleisaun dadauk. Opozisaun sempre iha oportunidade atu haklear maka'as tebetebes. Mas wainhira fó konfiansa ba sira, i depois sira halo nafatin, povu dehan, ah, hanesan de'it, muda fila fali. I CNT ohin ho kadeira 31. Uluk nia iha kadeira 30. Maibé nia tun. CNT tun. PD uluk iha kadeira ualu, nia tun. Realidade ita hasoru mak ne'e. So, la iha partidu ida ne'ebé dehan nia mak anju, nia mak bele rezolve problema hotu dala ida. Ne'e la loos. Tanba istória hatudu mai ita katak la loos duni. Tanba ida tun, ida sai, ida tun, ida sai. I tanba vontade povu nian mak halo nune'e duni. Sin, ha'u nafatin liga hanesan ohin be maun Chris mós mensiona katak iha governasaun dala ualu, iha ministériu balun ladún halo servisu ho di'ak, ho efetivu. Agora, ita liga fila fali ho be estrutura governu ba dasia ida-ne'e ninian. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba naran sira ne'ebé, ka figura sira ne'ebé tama iha estrutura ida-ne'e. Tuir ita-boot nia haree, ema sira-ne'e ne'e, ema sira ne'ebé kapasidade, ka oinsá? Iha ne'e ha'u sente presiza uitoan tempu atu esplika uitoan kona-ba problema kapasidade no problema koñesimentu. Partidu polítiku sira ninia papél importante maka prodús kuadrus ne'ebé di'ak oferese ba Estadu. Ne'e papél importante partidu polítiku sira. Katak, ida ne'ebé sira oferese ba Estadu ne'e, ida ne'ebé paling di'ak liu ona maka sira oferese ba Estadu, hodi serví povu ho nasaun. Ne'e papél importante husi partidu polítiku sira. Maibé, enkuantu ita komprende ona katak kada partidu nia papél ne'e mak ne'e, sé-sé mak tuir partidu ida ne'ebá, kontinua nafatin prepara nia, kontinua nafatin treinu nia, investe ba nia, halo nia sai ema ne'ebé di'ak para bambairua. Manán karik, la manán karik, maibé nia iha ona koñesimentu ne'ebé di'ak, Estadu ida-ne'e presiza nia. Estadu ne'e presiza nia ba serví ba povu ho nasaun. Ne'e papél ida importante tebes. Ne'ebé obriga hotu-hotu hadi'a nia an, hadi'a nia dezempeñu, hadi'a nia hahalok, hodi aban-bainrua Estadu ne'e presiza karik, nia bele bá serví ba Estadu. Maibé realidade iha polítika la hatudu nune'e. Tan saida? Tanba ezijénsia mai husi kraik ne'e katak ha'u-nia munisípiu mak manán, ha'u-nia aldeia mak manán, ha'u-nia suku mak manán, ha'u-nia postu mak manán. Tanba ne'e ha'u tenke bá, tanba ha'u mak manán. Maibé dala ruma presaun ida-ne'e halo tiha líder sira iha partidu nia laran haluha tiha katak sira-nia prosesu, sira-nia vizaun ne'e loloos ne'e prepara kuadru ida ne'ebé di'ak oferese ba povu. Se enkuantu, ninia lójika mak ne'e, se ita-boot nia suku mak manán, apakah ita-boot bá serví ó-nia suku? Se ita-boot nia aldeia mak manán, se ita-boot bá membru governu, bá serví de'it ita-boot nia aldeia. Nia problema mak ida-ne'e. Iha ne'e maka membru partidu sira, boot sira, komesa hakfodak. Se karik ita la haruka sira bá, se karik sira la bá, partidu ne'e bele rahun. Ema bele la vota tan mai ita. Lae, ne'e la'ós problema. Ema atu vota ita, ka ema la vota ita. Importante maka kuadru ne'ebé hetan konfiansa husi partidu ida-ne'e, husi governu ida-ne'e, tenke serve povu ne'e ho di'ak. Enkuantu kuadru ne'e preparadu serve povu ne'e, konfiansa ne'e sei mai. Tanba konfiansa ne'e la mosu de'it hosi ita-boot nia suku. Tanba la'ós ita-boot nia votu iha suku ne'e maka halo governu ne'e bá, ema hotu ne'e manán. Tau hamutuk. Votus ne'e, munisípiu 14 ne'e, ninia votus ne'e, maka tau hamutuk hodi dehan bá serve povu ho nasaun. Tanba ezijénsia ne'ebé ha'u-nia suku mak manán, ha'u-nia munisípiu mak manán ne'e, halo tiha difisil ida ba líder sira atu oferese kuadru ida ne'ebé preparadu ona atu serve. Tanba ta'uk atu lakon. Ta'uk atu lakon votus. Ta'uk eleisaun tinan 5 oin mai. Nia ta'uk tinan 5 oin mai. Se nia partidu hetan votus barak iha munisípiu ida ne'ebá, nia hakarak bá investe iha munisípiu ida ne'ebá. Haluha tiha katak, hodi munisípiu ida ne'ebá, ho munisípiu sira seluk, ne'ebé votus boot, ho votus ki'ik tau hamutuk maka bá serve Estadu ne'e. Maibé realidade balun mós akontese. Realidade balun maka, nia rezultadu maka, kuadru hotu-hotu. Iha ne'ebá, ha'u hakarak ita haree sasán ne'e ho di'ak uitoan. Partidu, kada partidu ida prepara an didi'ak atu serve povu ho nasaun. Liuhusi nia kuadru sira. Iha ne'ebá, iha buat ida bolu simpatizante. Ema ida ne'ebé simpatia ba partidu ida. Iha buat ida bolu militante. Katak ema ne'e militante, nia firme, nia vota nafatin ba partidu ida-ne'e. Maibé iha buat ida bolu kuadru. Kuadru ne'e maka sira ne'ebé preparadu, sira ne'ebé prepara ona. Partidu ne'e prepara sira husi, wainhira nia sai husi faze ida simpatizante ne'e, tama iha faze ida militante. Sira akompaña nia. Husi faze militante ne'e, nia seidauk bele sai kuadru. Tanba nia seidauk kaer responsabilidade ruma. Nia seidauk hatudu buat ruma. Mas loron ida, partidu ne'e bele liuhusi kongresu, bele liuhusi prosesu ruma, foti nia tama iha kuadru ida. I prepara nia, eduka nia para di'ak ona. Ne'e oferese nia ba Estadu. Se enkuantu kuadru ida-ne'e matenek, iha koñesimentu, ba iha água no saneamentu. Kuadru ida-ne'e. Maibé nia munisípiu lakon. Munisípiu ida seluk manán. Maibé munisípiu ida-ne'e, la iha kuadru ida ne'ebé maka'as liu, ne'ebé matenek liu, ne'ebé bele halo servisu água no saneamentu ne'e. Partidu ne'e iha problema ona. Tanba munisípiu ida ne'ebá, walaupun sira la iha kapasidade atu oferese ema ba iha área ida-ne'e, nia dehan ami manán ne'e. Ami manán ne'e. Tanba ami manán ne'e, hakarak lakohi, atu salva votus husi ne'ebá, tuir polítiku na'in sira, i foti ema ida ne'ebá bá tau iha ne'ebá, hanesan rezultadu mak ida-ne'e. Ya, maibé, ema hotu-hotu ne'ebé moris, ne'ebé sai timoroan ida, iha rai ida-ne'e, tenke atualiza ba interese povu ida-ne'e. Tanba rai ne'e presiza nia atu serve. Labele dehan tanba nia moris iha Aileu. Aileu nia votus la boot. Tanba nia moris iha Bobonaro, nia votus la boot. Tanba ne'e nia la oferese nia ba Estadu. Ne'e konseitu ida ne'ebé presiza fó formasaun ba membru sira atu hatene katak kuadru sira ne'ebé prodús nia iha kapasidade, ida-ne'e mak atu aprezenta ba Estadu, atu serve Estadu ne'e. Tanba povu ne'e la'ós de'it mai husi ó-nia suku ne'e. Nia problema mak ida-ne'e. Maibé problema ne'ebé ita hasoru maka hotu-hotu hakarak, ami manán, ami hetan saida, ami manán, ami hetan saida, ami manán, ami manán, hetan saida. Iha ne'e hatodan liu governu ida-ne'e. Hatodan kualkér governu ida. Tanba ita lakon ona oportunidade atu hili ita-nia kuadrus ne'ebé iha duni oportunidade atu halo servisu ba serve povu ida-ne'e. La'ós xave munisípiu ida, ka xave suku ida, ka xave aldeia ida. Nia problema mak iha ne'e. Tan ne'e maka governu sira, membru governu sira ne'ebé ita haree, dala ruma ita kasian. Ita kasian. Tanba dala ruma ema dehan, sira-nia votu la iha. Ne'e la'ós problema votu iha ka votu la iha. Problema maka nia bá serví povu ho nasaun. Enkuantu nia serví povu ho nasaun ho di'ak, ida-ne'e fó valór boot ba partidu ida ne'ebé ukun daudauk. Maibé se partidu ta'uk atu lakon eleisaun, i depois lori ema ne'ebé la iha kualidade bá tau iha ne'e, nia tenke lakon eleisaun duni. Tanba povu sei la fiar nia. Ya, votus boot ne'ebé ita hetan momentu ne'ebá sei tun. Ne'e klaramente, votus ne'e sei tun. Tanba ita la hili ema ne'ebé iha duni kualidade, iha kapasidade, iha koñesimentu atu bá ukun. Ita ta'uk atu lakon eleisaun, ita hili ema ne'ebé la iha kapasidade atu para bá, tanba, oh, nia kleur ona iha partidu, oh, nia tanba nia xave barak ona, nia kleur ona iha partidu, nia seidauk hetan buat ida, tanba ne'e fó ba nia. La'ós hanesan ne'e. Ya. Ida-ne'e, nia fó mak tama partidu, nusá nia bele hetan. Ami ida mati-matian ne'e, ami ida servisu maka'as-maka'as ne'e, ami ida ne'e. Apakah servisu ba ita-boot nia an rasik? Ka serví ba povu ho nasaun? Se kuandu ita komprende konseitu ida-ne'e, ida-ne'e mak ita foin bele ba oin. Ida-ne'e tenke ba oin. Katak membru governu sira ne'ebé hetan oportunidade, hetan konfiansa, tenke liu husi konfiansa ida ne'ebé boot duni atu serví. Enkuantu sira serví, bee moos la iha, hotu-hotu hetan bee moos. Ita agradese. Ita agradese. La importa sé mak fó bee moos mai ita. Nia husi ita-nia partidu ka nia husi ema seluk ka husi independente, importante bee moos ne'e iha. Estrada iha, eletrisidade iha. Ida-ne'e mak povu hakarak. La'ós katak povu ne'e tenke, barak mak la'ós ko'alia kona-ba saida mak sira atu oferese ba Estadu. Maibé sira ko'alia saida mak sira atu hetan ba sira-nia kabun. Ida-ne'e mak ita-nia problema. Ita-nia problema mak ne'e. Ita-nia kabun, ita-nia família, ita ida-ne'e mak atu hetan. Maibé saida mak oferese ba Estadu? Ida-ne'e mak importante. Tanba ne'e, lalena be mak hotu haree katak, observa buat sira-ne'e hotu. Di'ak hotu. Di'ak. Maibé labele repete fila fali sala ne'ebé membru sira halo. La'ós ona de'it problema korrupsaun. La'ós ona de'it problema transparénsia no akauntabilidade. Ne'e problema indivíduu sira ne'ebé la iha kapasidade. Maibé sira, tanba sira sente katak sira-nia masa mak barak liu, sira mak serví barak liu, iha hanesan servisu ne'e atu serví munisípiu ida, ka munisípiu rua. Ida-ne'e, ne'e hanoin ne'ebé kloot. Kloot, kloot tebetebes. I tenke serví ba nasaun. Ita oferese ema ida ba nasaun. Hodi serví povu ho nasaun. Ida-ne'e mak loos. Oke. Maun Chris be esplika detalle tiha ona. Tanba ita hatene katak ita-nia komunidade rasik, dala ruma, sira rasik mós la komprende katak, oh, ami-nia munisípiu, oh, ami-nia aldeia, oh, ami-nia suku, partidu ida-ne'e manán. Maibé depois de ida-ne'e, partidu ida-ne'e la tau matan ba sira, bainhira sira kaer ukun. Hanesan ohin be maun Chris mós mensiona katak, nia bá tuur iha estrutura ne'ebé la'ós atu tau matan de'it ba ninia aldeia ka ba ninia suku, ba ninia munisípiu. Maibé nia tenke serví povu, serví Estadu ida-ne'e. Sin, ita fila fali ba iha problema pozisaun ba komisáriu KAK ninian, ne'ebé to'o ohin loron sei kontinua mamuk. Hanesan ema ne'ebé peritu ka iha esperiénsia barak iha área korrupsaun ninian. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba pozisaun komisáriu KAK ne'ebé to'o ohin loron sei mamuk hela? Tanba iha altura ne'ebá iha governu dahuluk, husi partidu governu sira nomeia tiha señór eis-prokuradór-jerál, señór José Ximenes, ba iha pozisaun ida KAK ninian, komisáriu KAK ninian, maibé depois de ida-ne'e hetan kontra, la konkorda husi partidu opozisaun ninian. Agora, governu foun dasia estrutura sai tiha ona. Saida mak ita-boot hakarak ko'alia kona-ba pozisaun komisáriu KAK foun ninian? Ha'u hanoin wainhira ha'u haree, ha'u haree kona-ba KAK, ha'u haree KAK hanesan instituisaun ida ne'ebé metin, ne'ebé di'ak, karik ema karik, nia ema ida ne'ebé kompletu. Bonitu tebes, maibé ulun laiha. Se enkuantu ulun laiha, signifika nia labele halo buat ida. Povu ida-ne'e hatene muito bem kona-ba prosesu harii Komisaun Anti-Korrupsaun. Iha instituisaun lubun boot ida ne'ebé governu harii iha kada tempu. Maibé iha instituisaun rua ne'ebé povu komprende sira-nia papél di'ak. Ida maka Fundu Petrolíferu. Fundu Petrolíferu la monu husi lalehan. Governu momentu ne'ebá halo konsultasaun maka'as. Husu povu nia hanoin. Oinsá ita bele haree kona-ba rikusoin Timor ninian. Liuliu kona-ba orsamentu fundu sira ne'ebé mai husi Fundu Petrolíferu. I deside atu iha fatin ruma hodi tau osan ne'e ba jerasaun ida agora ho jerasaun oin mai. Ohin ita kontente hotu, ita haluha tiha nia prosesu, katak orsamentu sira ne'ebé mai, mai husi konsultasaun ida ne'ebé di'ak hodi harii Fundu Petrolíferu ne'e. Hanesan ho KAK. KAK hetan oportunidade ne'ebé di'ak, tanba la'o iha fatin hotu-hotu, munisípiu hotu-hotu, hodi husu povu nia hanoin kona-ba oinsá luta hasoru korrupsaun. Saida maka governu bele halo. Tuir Konvensaun ONU kontra korrupsaun, ne'ebé hatete katak nasaun ida ne'ebé ratifika ona Konvensaun ONU kontra korrupsaun, iha duni oportunidade atu harii instituisaun ida ne'ebé sei tau matan loos ba asuntu korrupsaun. Realidade mak ida-ne'e. Momentu ne'ebá, durante halo konsultasaun ne'ebé lalenok be ema hotu rasik mak halo, tanba labele hetan konfiansa husi governu tempu ne'ebá atu halo sosializasaun ida-ne'e. Ohin loron, ha'u laran triste tebetebes. Tanba ukun-na'in sira haluha tiha prosesu tomak ne'ebé halo hodi harii Komisaun Anti-Korrupsaun. Povu konkorda harii Komisaun Anti-Korrupsaun hodi responde ba Konvensaun ONU kontra korrupsaun. Hodi bele tau matan ba Orsamentu Jerál Estadu. Hodi tau matan ba halakon korrupsaun ka hamenus korrupsaun. Hodi promove transparénsia, akauntabilidade no boa governasaun. Ida-ne'e mak povu nia hakarak. Tanba povu nia hakarak ida-ne'e mak governu harii Komisaun Anti-Korrupsaun. Maibé polítiku na'in sira haluha tiha hakarak povu ida-ne'e. Tama iha jogu polítika. Lakohi hili komisáriu KAK atu kontinua halo prosesu investigasaun ba kazu korrupsaun sira ne'ebé iha. Ida-ne'e susar tebetebes atu ha'u bele komprende. Tanba ha'u tama iha prosesu ida-ne'e. Hanesan agora ha'u ko'alia, ha'u hanoin fila fali, momentu ha'u iha ba Parlamentu Nasionál, hamriik iha Parlamentu Nasionál, hodi ko'alia kona-ba harii Komisaun Anti-Korrupsaun. Membru Parlamentu Nasionál balun hatete katak Doutór Christopher Henry Samson mai iha ne'e kaer rai rahun ba ami-nia matan. Sira-nia liafuan. Tempu ne'ebá. Ha'u-nia resposta ba sira mak ne'e. Luta hasoru korrupsaun di'ak ba povu ida-ne'e. Tanba ne'e mak povu dehan luta duni hasoru korrupsaun. Harii duni korrupsaun ne'e. Ita serví povu ne'e. Povu de'it husu ba ita-boot sira halo lei ida hodi luta hasoru korrupsaun. Se ita lori rai rahun ba kaer distintu deputadu sira-nia matan, signifika katak ita reprezenta sé? Momentu ba halo ratifikasaun Konvensaun ONU kontra korrupsaun, sé mak ba halo? Estadu mak ba halo. Adere iha ONU. Tanba Estadu hatene importánsia luta hasoru korrupsaun. I tanba ne'e mak povu hakarak luta hasoru korrupsaun. Halo sá maka agora povu dehan presiza duni luta hasoru korrupsaun? Deputadu balun, la'ós hotu-hotu. Tempu ne'ebá dehan lae. Membru sosiedade sivíl balun ne'ebé agora daudaun servisu iha KAK iha ne'ebá, kontra totalmente harii KAK momentu ne'ebá. Balun dehan katak, oh, provedór direitus umanus iha tiha ona. Balun dehan prokuradór-jerál iha tiha ona. Harii tan KAK hodi halo saida? Maibé, la'ós problema harii KAK hodi halo tan saida. Problema atu responde povu nia ezijénsia katak labele iha korrupsaun. Katak membru governu hotu-hotu tenke servisu ho onestidade. Membru hotu-hotu tenke halakon korrupsaun iha sira-nia prátika loron-loron. Sira hakarak governu ida ne'ebé moos. Sira hakarak governu ida ne'ebé transparente. Sira hakarak governu ida ne'ebé fó resposta ba sira-nia halerik. Sira hakarak sira-nia oan ba eskola labele tuur iha rai tanba orsamentu ba edukasaun ema lori halo buat seluk ida. Sira hakarak wainhira ferik katuas sira ba merkadu, sira bele tuur iha mahon ida, la'ós ba tuur fali iha liur ida. Tanba orsamentu ba halo merkadu, ema uza ba halo buat seluk ida. I sira hakarak estrada di'ak ba munisípiu sira, ba iha área rurais, wainhira sira lori sira-nia produtu lokál mai fa'an, sira bele ba fa'an ho di'ak, la'ós estrada, osan ba estrada, ema lori ba halo buat seluk ida. Sira hakarak iha ospitál, orsamentu ne'ebé tau atu hola ai-moruk, bele, la'ós wainhira ai-moruk iha ospitál la iha, ai-moruk ne'e mosu fali iha klínika ka iha apotek sira-ne'e. Ita haree buat sira-ne'e. Povu mak nia hakarak mak ida-ne'e duni. Halo sá mak ita dehan ita prontu atu luta hasoru korrupsaun, ita hakarak luta hasoru korrupsaun, maibé harii Komisaun Anti-Korrupsaun, imi dehan labele. Ne'e retórika. Signifika imi konkorda luta hasoru korrupsaun, maka imi lakohi implementa estratéjia instituisaun ida ne'ebé tenke luta duni hasoru korrupsaun ida-ne'e. Ho liafuan sira-ne'e, governu, momentu ne'ebá maun boot mak sei governu, mak Primeiru-Ministru tempu ne'ebá, deside atu harii Komisaun Anti-Korrupsaun. Hodi bele tau matan ba ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu. Prosesu la'o, kada komisáriu iha nia difikuldade ne'ebé iha. Kada komisáriu ho ninia ekipa iha nia problema ne'ebé sira hasoru. Maibé loloos, polítiku na'in sira labele mete to'o iha Komisaun Anti-Korrupsaun nia servisu. Tanba sá? Tanba sá maka lei ida hatete katak atu hili komisáriu anti-korrupsaun tenke 49, tenke prezente. Hodi la iha ema ida ne'ebé dehan katak governu ne'e uza fali politikamente hodi hili ida-ne'e. Nia espíritu mak ida-ne'e. Katak membru parlamentu hotu barak liu bele konkorda hodi hili komisáriu ne'e. Tanba ida-ne'e. Se enkuantu ita la halo nune'e, signifika katak kada governu troka, ita troka lei. Tuir ita-nia hakarak. Signifika, Komisáriu Anti-Korrupsaun la'ós ona ba luta hasoru korrupsaun ba interese povu nian. Maibé ba luta hasoru korrupsaun tuir governu ida ne'ebé kaer ukun ninian. Realidade ne'ebé ita hasoru mak ida-ne'e. Tanba ne'e maka la iha timoroan ida tuir lei haruka atu ba tuur iha Komisáriu Anti-Korrupsaun, se nia merese, se nia bele, enkuantu nia hetan konfiansa polítika, kontinua. Ida-ne'ebá labele mamuk. Instituisaun luta hasoru korrupsaun labele mamuk. Se enkuantu nia mamuk, signifika katak ita la onestu wainhira ita dehan ita prontu luta hasoru korrupsaun. Ita prontu atu luta hasoru korrupsaun, maibé instituisaun ne'ebé Estadu fakar osan barak ba nia, treinamentu barak, fasilidade barak, legalmente suporta nia maka'as. Maibé ohin nia ulun la iha. Ita dehan ita atu luta hasoru korrupsaun. Halo nu'usá mak ita atu luta hasoru korrupsaun? Tanba ida-ne'e maka ha'u-nia espetasaun mak ne'e. Governu da-sia ne'ebé mai. Ha'u haree komentáriu balun iha média sosiál ne'ebé sira fó sai kona-ba 100 dias ne'ebé mosu mai. Maibé ha'u haree ida-ne'e la iha. Ha'u haree ida-ne'e la iha. Bele katak 100 dias ne'e seidauk ofisialmente publika ba públiku atu hatene. Maibé informasaun ne'ebé individuál balun ne'ebé hato'o iha média sosiál ne'e ba governu da-sia nia servisu ba loron 100, seidauk inklui kona-ba rezolve problema Komisáriu KAK nian. Maibé ha'u fiar metin, tanba momentu ne'ebá Maun Boot Xanana mak harii komisaun ida-ne'e. Ha'u fiar katak nia sei la husik komisaun ida-ne'e mamuk nafatin. I nia hatudu ona iha pasadu. Wainhira iha dezentendimentu boot. La'ós dezentendimentu hanesan foin daudauk ne'e. Ne'e lae. Dezentendimentu ida boot tebes. Nia konsege uza matenek ne'ebé nia iha rezolve hodi hetan Komisáriu KAK nian. Maibé ha'u fiar metin katak depois sira sei aprezenta sira-nia programa. Ita sei haree kona-ba programa luta hasoru korrupsaun tama iha 100 dias ka lae. Tanba nia problema mak ne'e, presiza duni unidade iha Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e la'ós kompeténsia Primeiru-Ministru ka governu nian. Kompeténsia governu ka Primeiru-Ministru maka nomeia i haruka ba Parlamentu. I Parlamentu mak hili. Se enkuantu nomeia ida ne'ebé Parlamentu lakohi hili, ya, labele hili. I tanba sira maka atu hili. I sira tenke hili ema ne'ebé sira hatene, sira atu depozita sira-nia konfiansa ba, para nia bá servisu. Nia problema mak ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u fiar katak governu da-sia sei hili duni Komisáriu KAK ne'ebé bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak iha Parlamentu Nasionál, Parlamentu bele hili ema ida, i depois nia hili nia komisáriu hodi bele kontinua halo servisu investigasaun luta hasoru korrupsaun. Sin, tuir lei ka tuir Konstituisaun, Komisáriu KAK ne'e, nia tenke be mai husi, nomeia husi be ema polítika, ou tenke ema independente? Lei ne'e ita tenke halo tuir de'it. Durante konsultasaun, espíritu lei ida-ne'e la hatete. Espíritu ne'ebé ita hodi bá halo konsultasaun iha munisípiu hotu maka, ida ne'ebé atu bá kaer luta hasoru korrupsaun, primeiru, tenke iha integridade pesoál. Ema ne'ebé iha konfiansa, ema ne'ebé povu ida-ne'e simu, ema ne'ebé povu koñese katak ema ne'e iha duni autoridade, bele tuur nu'udar Komisáriu KAK. Hodi xave povu ida-ne'e luta hasoru korrupsaun ne'e. Ida-ne'e mak povu nia hakarak. Timoroan hotu-hotu bele, enkuantu ita-boot iha integridade pesoál, enkuantu ita-boot la mete iha krime korrupsaun, enkuantu ita-boot ema ida ne'ebé bele duni serví ba povu ho rai ida-ne'e, iha área ida-ne'e. Ida-ne'e mak povu nia hakarak. La importa ita-boot sé, importante mak ne'e ita-boot bele kaer ida-ne'e hodi luta hasoru korrupsaun. Povu nia hakarak mak ida-ne'e. Maibé polítiku na'in sira la rona ida-ne'e. Sira halo fali lei ida katak ida ne'ebé atu bá kaer ida-ne'ebá, ema ne'ebé iha background judisiária. Judisiária. Nia tenke iha background hukum. Maka nia foin bele bá kaer iha ne'ebá. Nia tenke ida-ne'e, tenke ida-ne'e, tenke ida-ne'e. Automatikamente, lei ne'e taka dalan ba timoroan sira ne'ebé iha integridade pesoál atu bele halo servisu ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia realidade. Signifika katak Komisáriu KAK ne'e, nia la'ós tenke be ema ne'ebé ho background judisiáriu, eh? Tenke. Judisiáriu. Tenke. Lei dehan hanesan ne'e, nia tenke iha background hukum. Hukum. maka nia bele sai komisáriu KAK. Maibé, lei ida-ne'e la iha buat ida. Hili ida-ne'ebé iha background hukum. Hili tau iha ne'ebá. Nia problema saida? Mas problema katuas agora la hili ne'e, ema sira ne'ebé iha background hukum barak ida, barak tebetebes. Oinsá la hili ida, tau iha ne'ebá? Maibé problema mak ne'e, bainhira kuandu be hili figura ida ba monta iha fatin ne'ebá, ne'e husi parte balu mós komesa be mosu dezentendimentu katak, oh, nia tuur iha ne'ebá sei la kria justu. Katak, nia sei la hala'o servisu ho di'ak, ho transparénsia. Depois ida tan mós be, dala barak ita-nia komunidade sira dehan, KAK ne'e só be símbolu de'it. Nia bele halo investigasaun, maibé nia labele tata. Oinsá mak ita bele be fó komentáriu kona-ba ida? Liafuan sira-ne'e tanba mai husi kriatividade ida-idak nian. Kriatividade ida-idak nian, kriatividade ida-idak bele. I iha munisípiu Same ka Manufahi. Iha Manufahi, momentu ita halo hela konsultasaun kona-ba oinsá bele harii Komisaun Anti-Korrupsaun. Partisipante ida dehan nune'e: Ami povu Manufahi konkorda harii Komisaun Anti-Korrupsaun. Maibé ami mós ta'uk komisaun ne'e sai fali kawan amankan kawan. Ida ne'ebé dehan KAK. Ema hotu hamnasa. Maibé ne'e kriatividade ida ne'ebé halo ita hafodak. KAK, kawan amankan kawan. Ita hanoin ona katak, epá, se bainrua maka Komisaun Anti-Korrupsaun la halo nia servisu ho di'ak, ema sei refere ba kawan amankan kawan. Hodi ida-ne'e labele akontese, maka ezije katak tenke iha lei anti-korrupsaun. Ne'ebé lei anti-korrupsaun ne'e iha tiha ona. So, la iha ona dalan kawan amankan kawan. Tanba sé de'it maka bá tuir iha, bá sai komisáriu, i nia tenke servisu tuir lei. Enkuantu nia servisu la tuir lei, maka nia hasai nia, tanba nia la serve. Nia la'ós bá iha ne'ebá para halo nu'usá maka nia bele amankan nia kawan, ka amankan nia família, ka amankan ministru ida, ka amankan ema ida. Ne'e lae, nia tenke halo servisu tuir lei. Se enkuantu nia servisu la loos, ita tenke hasai. Ne'e simplesmente mak ne'e ida-ne'e. Agora, liafuan sira ne'ebé mosu kona-ba só ema sira ne'ebé ki'ik mak ida-ne'e, ema sira ne'ebé boot lei ne'e, ne'e depende ida-ida ne'ebé serve ba. Ba Lalena Obi-Mahotu, ba ha'u rasik. Ha'u fiar timoroan ida-ida bele. Wainhira nia hetan konfiansa. Wainhira nia hetan oportunidade atu serve. Fó oportunidade ne'e ba nia para nia serve nia rai, serve nia povu. Se enkuantu nia serve la loos, maka hasai. Para ita fó bele hatene katak loos, ita fó ona oportunidade ne'e, ita fó konfiansa ne'e, maibé nia halo servisu la hatene, tanba ne'e mak hasai nia. Maibé labele dehan seidauk fó oportunidade, ita dehan katak nia labele. Halo nu'usá mak labele? Enkuantu seidauk fó oportunidade ba nia. Ita fó oportunidade ba nia, mak ita husu rezultadu husi oportunidade ne'e. Agora, ita seidauk fó, ita husu rezultadu, saida mak ida-ne'e? I tanba ida-ne'e maka Lalena Obi-Mahotu hanoin katak importante duni ba povu atu luta hasoru korrupsaun. Maibé, povu sei la foti ema ida ba tau iha KAK. Povu sei la hatene, sei la halo. Maibé, Estadu ida-ne'e, liuhusi governu, tenke nomeia duni ema ida ne'ebé tenke bá iha parlamentu, membru parlamentu 65 konkorda ba ema ne'e, maka nia bele bá. Ya. Ita bele haree katak bele nomeia ema ida. Maibé, membru parlamentu dehan lae, tanba ema ne'ebé lori mai daudaun ne'e, ami hatene ona nia servisu. Ami pernah haree nia servisu, ami hatene katak nia servisu ladún hanesan ne'e, ladún hanesan ne'e, tanba ne'e ami la fó konfiansa. Tanba ne'e ba konfiansa atu fó daudauk ne'e. Agora, ida ne'ebé lakohi fó konfiansa ne'e, barak liu ida ne'ebé la fó konfiansa ne'e. Agora, presiza kapasidade atu esplika ba malu, hetan konsensus katak fó took konfiansa ba nia, para nia bele serví. La fó konfiansa tanba de hatene ona nia servisu, ou la fó konfiansa tanba polítika ne'ebé diferente? Iha ne'e maka ita iha problema. Balun tanba polítika ne'ebé diferente. Sira dehan, ami hein sira iha ne'e. Ami la tama, sira la hili. Sira seluk dehan, oke, aban-bainrua imi-nia mós mai, ami la hili. Sé mak sofre? Povu mak sofre. Tanba povu hakarak iha Komisáriu Anti-Korrupsaun hodi para bele luta hasoru korrupsaun. Maibé polítiku na'in sira halimar pingpong iha leten ne'ebá. Atu foti ida ne'ebá, labele. Foti ida ne'ebá, labele. Halo ida-ne'e, labele. I ita halo servisu hanesan asu dada na'an-teen. Dada bá, dada mai, dada bá, dada mai. Ida-ne'e labele. Povu la presiza ida-ne'e. Povu presiza serteza. Oinsá ita iha governu ida ne'ebé iha kapasidade komunikasaun hodi ko'alia ho bankada hotu-hotu. Fó razaun, tan saida mak ita presiza. Ida-ne'e, la'ós presiza ema ne'e atu bá halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá. Maibé presiza ida-ne'e tanba povu nia ezijénsia ne'e. Halo nusá, se ita la iha KAK, osan sira ne'ebé atu hadi'a estrada lakon tiha. Osan sira ne'ebé atu enxe mina ba eletrisidade lakon tiha. Povu moris iha nakukun hela. Osan atu bá hola ai-moruk lakon tiha. Osan ne'ebé atu hadi'a povu nia moris lakon tiha. Tanba ema ida halo tanba KAK la servisu ida, instituisaun sira seluk la servisu ida, ida ne'ebé loloos sira bele halo. Ita hili ida-ne'e para salva ita-nia orsamentu, salva ita-nia povu. Esplika, sira komprende, oh, buat ne'e hanesan ne'e. Ida-ne'e, sira bele iha konsensu ida, hodi hili ema ida, hodi luta hasoru korrupsaun. Ida-ne'e mak povu hakarak. Ida-ne'e, ha'u hamriik iha povu nia esperansa ne'e. Ha'u hamriik iha ne'e. Tanba iha eskola barak ne'ebé povu ne'e tuur iha rai. Iha fatin barak ita-nia povu ne'e sei bá kuru bee. Iha fatin barak ne'ebé tau tiha ona plaka ida dehan projetu ne'e komesa ohin, hotu ohin. Tinan 10 mós projetu ne'e la hotu hela. Maibé osan ne'e bá hotu ona. Ita presiza duni instituisaun ida ne'ebé tenke buka tuir. Maibé se enkuantu instituisaun ida-ne'e mak ita politiza, halo nusá mak povu ne'e tenke fó konfiansa ba ita-nia servisu? Ita bele halo servisu di'ak, maibé povu dehan, sira hariku sira-nia an. Ida-ne'e mak problema. Tanba ne'e instituisaun ne'e tenke iha, hodi para bele halo servisu ne'ebé di'ak liután ba povu nia interese, la'ós ba interese pesoál. Sin, tuir ita-boot nia haree dezde be KAK estabelese, oinsá ho sira-nia servisu durante ne'e, tanba hanesan ohin dehan katak ita presiza asegura, ita presiza Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé kada tinan governu aloka ne'e tenke ezekuta duni tuir programas ne'ebé iha. Entaun oinsá husi parte be Laben ninia haree ka monitorizasaun kona-ba servisu KAK nian durante ne'e, liuliu ba kazu kombate korrupsaun ninian? Ha'u haree katak KAK servisu dala barak servisu KAK tanba barak maka ladún akompaña KAK nia servisu. I barak maka sente katak servisu KAK ne'e seidauk ultrapasa ema hotu nia hanoin. Tanba servisu iha área korrupsaun ne'e diferente ho servisu iha futeból. Wainhira ita halo ema hotu kontente. Ya, servisu iha área luta hasoru korrupsaun ne'e la'ós iha servisu iha dezastre naturais. Ne'ebé kuandu akontese ona tanis-tanis i depois ita lori sasán bá fó. Kada instituisaun iha nia área ne'ebé nia servisu. KAK servisu hela. Salva hela orsamentu lubun boot ida Estadu nian. Maibé, tanba saida mak nia labele loke ba públiku, tanba prosesu investigasaun. I nia labele hatete ba hotu-hotu ha'u investiga hela si John, tanba si John na'ok povu nia osan rihun ba rihun ba rihun. Nia labele, maibé investigasaun la'o hela, atividade la'o hela. Maibé rezultadu ba nia servisu ne'e barak mak labele haree duni. Tanba nia servisu ho exelénsia, nonook halo servisu ho exelénsia. Kaak halo servisu hela. Ita tenke rekoñese katak sira servisu. Buat ne'ebé sira halo, buat ne'ebé di'ak ida kaak halo durante ne'e, maka hetan duni lei medida prevensaun antikorrupsaun. Ne'ebé laiha membru parlamentu ida vota kontra. Hotu-hotu konkorda, vota ba lei ida-ne'e. Hodi kaak bele iha nehan, hodi para bele halo nia servisu. I lei ida-ne'e barak maka prevensaun, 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 prevensaun. Enkuantu tama iha krime, ita la rona ona. Nia la'o neineik ona, la'o neineik ona. Maibé enkuantu ba sosializasaun, hodi halo sosializasaun, hodi fó informasaun ba povu, ita bele hatene. Ohin loron, tanba servisu lubun boot ida ne'ebé kaak halo, maka advokasia ne'ebé NGO sira halo, kaak halo, hotu-hotu halo, hodi ko'alia. Tanba ne'e maka, wainhira ema ida lori kareta Estadu agora ba para iha tasi-ibun, aban nia haree Facebook kedas. Ne'e mak ita bolu citizen journalism. Ema hotu tau matan. Tau matan ba membru governu sira. Tau matan ba diretór sira. Tau matan ba ida-ne'e. Wainhira publika tiha ona, ema ne'e hafodak ona, kaak bele komesa buka tuir. Tanba saida? Ne'e, atividade lubun boot ne'ebé sira halo iha área kampaña, ita bele rona, ida-ne'e sira bolu jornalista sira ba halo kobertura kona-ba kaak halo lansamentu kona-ba ida-ne'e, halo relatóriu kona-ba ida-ne'e. Maibé enkuantu tama iha departamentu ida luta ba hasoru korrupsaun ne'e, investigasaun ne'e, ema ida la hatene ida. Tanba nia la'o nune'e, nune'e, to'o wainhira hetan rezultadu. Agora, kazu konkreta ne'ebé durante ne'e depois de parte kaak halo tiha investigasaun mak saida? Kazu konkretas ne'ebé kaak halo, prevensaun barak. Liuliu tuir kaak nia servisu tempu COVID ninian. Ema lubun boot ne'ebé laiha direitu atu hetan osan COVID nian. I kaak halo servisu prevensaun iha ida-ne'e. Barak kecewa, dehan governu mak fó. Governu mak bele fó, sin, maibé tenke iha direitu antes hetan. Hatene wainhira governu fó sai informasaun atu fó osan 100 ba povu. I momentu ne'e kedan, sé de'it maka iha merese hetan orsamentu ida-ne'e. Barak mak simu tiha osan ne'e, fó fila. Tanba investigasaun la'o hela. Katak sira la merese hetan osan ida-ne'e. Maibé ba xefe suku, xefe aldeia sira, laiha problema. Ne'e ha'u-nia suku, ne'e ha'u-nia komunidade, fó de'it, fó de'it. Maibé lei dehan katak, wainhira ita-boot hetan saláriu boot hanesan ne'e, ó la merese hetan orsamentu ida-ne'e. Maibé balun hetan saláriu boot, sira mós bá simu osan ne'e. Maibé wainhira kaak husu, sira nonook fó entrega fila fali osan ida-ne'e. Ya, ida, wainhira ko'alia kona-ba orsamentu 200 dólar ne'ebé fó, hanesan nafatin. I barak ne'ebé uza patrimóniu Estadu ba sira-nia interese. Kaak halo servisu sira-ne'e iha área prevensaun ninian. Ida-ne'e maka povu dala ruma dehan, ami povu ke governu fó mós, imi mosu. Nusá imi la bá ko'alia kona-ba orsamentu boboot ema na'ok ne'e? Nusá, mai tanba sira hanoin katak orsamentu boboot ne'e tenke halo anúnsiu iha rádiu, tau iha televizaun, tau iha estrada boboot-boboot ne'e, hodi para ema hotu hatene katak kaak halo hela investigasaun. La'ós nune'e. Iha kazu lubun boot ida ne'ebé tuir sira-nia relatóriu ne'ebé sira prodús, iha kazu ne'ebé sira investiga daudaun ona. Maibé laran triste tanba funsionáriu sira bele kontinua investiga nafatin, prosesu nafatin, kazu antigamente ne'ebé iha tiha ona, antes sira-nia mandatu komisáriu ho nia adjuntu sira para. Maibé enkuantu sira-nia para, suspende kedan. Tenke hein fali wainhira komisáriu foun mai, maka bele kontinua fali halo investigasaun foun. Buat sira-ne'e realidade. Maibé ita presiza halo edukasaun sívika maka'as ba ita-nia povu, hodi sira bele hatene kada instituisaun ninia servisu. Katak Povu ida-ida iha ida-idak nia fatin iha papél importante luta hasoru korrupsaun. Se enkuantu ha'u uza kareta governu ba ha'u-nia interese, ne'e tau iha fatin ne'ebé loloos la merese ba tau iha ne'ebá, ha'u la presiza KAK mai buka ha'u. Sidadaun ida ne'ebé hatene ida-ne'e, bele korrije ha'u. Tau iha mídia. Enkuantu tau iha mídia mak hotu hatene, haree nia tau kona. Sansi sosiál ne'e boot liu fali ida lee haruka ne'e. Ida-ne'e. Tanba ne'e maka luta hasoru korrupsaun, momentu ne'ebá ami koko atu halo advokasia ida ke dehan name and shame. Katak temi nia naran, halo nia moe. Name and shame. Maibé ita haree fila fali konflitu ho lei. Tanba lei dehan labele temi ema nia naran arbiru, tanba ema ne'e bele sala, maibé nia inosente nafatin. Tanba ne'e mak programa ne'e la la'o. Maibé nasaun sira seluk ne'ebé luta hasoru korrupsaun ne'e, iha, bolu ema nia naran iha igreja. Nia ferik-oan ho nia oan sira tanis, fila. Bolu iha eskola, iha fatin hotu-hotu. Dehan ida-ne'e na'ok osan hanesan ne'e, ida-ne'e na'ok osan hanesan ne'e, tau nia foto fatin hotu-hotu. Nia lakohi na'ok ona, nia lakohi halo ona. Ezemplu hanesan iha Indonézia ne'ebá ne'e. Bainhira kuandu sira-nia ministru ka be, sira ema public figure ida envolve iha be komete iha be kazu korrupsaun ninian, ne'e sira diretamente públika, la presiza tenke be taka. Taka. Maibé oinsá ho Timor-Leste nian? Ita-nian diferente, ita-nia lei la hanesan. Ita-nia lei proteje ema ne'ebé halo krime, kualkér krime ne'ebé nia halo, nia sei inosente to'o wainhira desizaun tribunál dehan nia sala. Se nia seidauk, tribunál seidauk dehan nia sala, nia seidauk bele sala. Diferente ho lei Indonézia. Lei Indonézia nian KAK iha autoridade atu nakloke, publika ema nia naran, lori televizaun bá kaer nia iha nia uma ka iha nia office, lori nia bá. Maibé iha ne'e mós iha konsekuénsia ne'ebé iha. Dala ruma edukasaun sívika ba ema sira seluk atu bele, labele mete iha kazu korrupsaun. Bele, nia pozitivu mak ne'e. Maibé nia negativu mak ne'e. Nia bele halo korrupsaun. Maibé la'ós nia feen, la'ós nia oan, la'ós nia família. Maibé wainhira labarik nia iha eskola, ema bully fali nia. Dehan, ita-boot nia apá nakten ami haree iha televizaun. Labarik ne'e down automatikamente. So, ita-nia lei ne'e di'ak hela. Maibé presiza de'it advokasia, nakloke ba ita-nia povu hodi sira komprende katak KAK nia servisu loloos maka hanesan ne'e. La'o hanesan ne'e, la'o hanesan ne'e. Hotu-hotu hatene, se enkuantu hotu-hotu hatene kada instituisaun nia servisu, problema ne'e neineik, i problema ne'e lakon. Ya, tanba ita la hatene ema nia info, la ema instituisaun ida-ida nia servisu, tanba ne'e mak ita buka dalan atu para bele tau sasán sira iha Facebook ho ID falsu, ho buat sira-ne'e hotu, bla, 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 iha ne'ebá. I depois ita lee, ita sente katak, epa, hanesan ita la iha ona respeitu, ita la iha ona morál, enkuantu ita uza mídia sosiál trata ita-nia líder sira, buat sira-ne'e hotu. Buat sira-ne'e hotu iha implikasaun ba psikoloji ita-nia sidadaun tanba sira ladún hatene, ita husik sira hodi konsume hela de'it informasaun ne'ebé falsu. Tanba ne'e presiza kada jornalista halo servisu ida ne'ebé loos, fó informasaun ne'ebé loos, i labele fó sai boatus. Ida-ne'e labele, tenke fó informasaun ne'ebé loos ba povu. Inklui mós iha kazu hasoru korrupsaun. Iha kazu hasoru korrupsaun ne'e, diferente ita-nian ne'e mak halo ha'u dala ruma ha'u tuur, ha'u hanoin, ha'u koko atu aprende ita-nia lei ne'e didi'ak. Ita kondena ema ida katak nia halo korrupsaun. Maibé hatama ema ne'e iha kadeia tanba halo korrupsaun. Maibé ida-ne'e la selu nein duit ida ba Estadu. Nia korruptu saida? Linguajen ne'ebé simples ita hotu komprende ne'e mak na'ok. Nia na'ok. Agora, luta hasoru korrupsaun ne'e maka ita-boot na'ok tiha ona ne'e, instituisaun ne'e kaer ona ita-boot. Foti fali saida mak ita-boot na'ok ne'e, fó fila fali. Ida-ne'e mak ita dehan luta hasoru korrupsaun. Maibé realidade, Ita lori ema, ita bá kastigu, ita tau nia naran boboot-boboot iha jornál, tau nia naran boboot-boboot iha televizaun, lori ba tribunál, bá kastigu tiha, i depois fila fali, nia nanauk buat ida. Nia kiak iha nafatin. Ita uza mídia hodi para ita hanesan apa, la'ós luta hasoru korrupsaun. Ita halo ajitasaun. Ita halo propaganda. Ita uza fali kilat, uza fali luta hasoru korrupsaun hanesan kilat ida, tiru ita-nia inimigu ida ne'ebé ita la gosta. Oke, nia hein ha'u. I halo kazu ba nia para ita bongkar. Bongkar saida? Realidade mak ne'e, povu ne'e la'ós ida-ne'e. Ita la kontente wainhira ema ida ne'ebé iha konfiansa serví povu, nia serví povu hela, dala ruma nia sala. Maibé ita tenke investiga ho di'ak. La'ós tanba odi, tanba nia la'ós ita-nia, nia la'ós tama iha ita-nia área polítika, nia la tama iha ita-nia kór, nia la tama iha ida-ne'e, atu imi sente, oh, nia halo an, nia halo ida-ne'e. Oke, ita uza kazu korrupsaun hodi hatún nia. Ne'e la loos ida, ne'e la loos ida. Luta hasoru korrupsaun, la importa ita-boot sé. Maibé wainhira ita-boot halo ona korrupsaun, tenke investiga. Nia labele sai fali kilat ida, tiru, tiru, la gosta nia tiru nia, la gosta nia tiru nia. Imi ida dehan nia korruptu, la investe. Ita-boot mós, instituisaun Estadu ida ne'ebé loloos investiga, dehan mós ema ne'e korruptu. Ne'e labele. Ne'e la'ós, luta hasoru korrupsaun la'ós nune'e. Iha mundu ne'ebé ha'u hatene, estuda ne'ebé ami halo, prosesu ne'ebé ami tama, liuliu iha Konvensaun ONU kontra korrupsaun. Nein ema ida ne'ebé sira kaer, ne'e osan ne'ebé nia na'ok tenke fó fila ba Estadu. Se nia na'ok osan ne'e ba iha área agrikultura, osan ne'e tenke fila ba Estadu. Tenke fila. Ida-ne'e mak ita dehan kontente, loos duni. Maibé ita ne'ebé durante ne'e, kaer ida-ne'e, hatama ida-ne'e, kaer ida-ne'e, hatama ida-ne'e, ita la hatene sira selu saida ba Estadu. Maibé problema ba sira. Tanba ne'e, aproveita oportunidade mós atu dehan ba sé-sé de'it ne'ebé sei hetan konfiansa atu ba KAK. Favór ida, serví iha luta hasoru korrupsaun. Labele uza pozisaun komisáriu KAK hodi tiru ema ida. Se membru governu ida, se ema ida, nia membru governu, nia primeiru-ministru, nia prezidente, i nia membru parlamentu, nia sé de'it, haruka ita-boot tiru ema ne'e para hatún nia. Rezigna an. Hatete kedan. Ha'u labele. Ha'u tenke halo servisu tuir lei ne'ebé iha. Ha'u la'ós tuir iha ne'e atu uza fali instituisaun Estadu ida-ne'e atu para tiru ema ne'ebé ha'u la gosta ka ema ida ne'ebé la gosta. Ya, tanba dala ruma sira dehan katak, oh, tanba polítiku-na'in sira mak hili, nia tenke halo tiru polítiku-na'in sira. Ha'u-nia interpretasaun ne'e la'ós nune'e. Hakarak lakohi, polítiku-na'in duni tenke hili, tanba lei mak obriga sira hili duni. Maibé hili ne'e la'ós ba serví polítiku-na'in sira. Hili para serví povu. Tanba ida-ne'e, se polítiku-na'in sira hili ita atu para halo tuir sira-nia hakarak. Ne'e, se sira-nia hakarak maka bosok katak ema ne'e la na'ok, ita dehan nia na'ok. Ne'e la'ós luta hasoru korrupsaun. Se nia la na'ok atu halo nusá? Se nia dehan, oh, buka dalan para kondena nia. Ne'e kan labele. Ne'e kan labele. Ita tenke prudente. Wainhira ita serví ita-nia povu, tenke serví ho di'ak, i para ita bele iha konfiansa. I ha'u fiar katak prezidente KAK, komisáriu KAK foun ne'ebé atu mai, ema ida ne'ebé prontu duni serví nia povu, hodi salva Estadu ida-ne'e, i salva governasaun, liuliu salva Orsamentu Jerál do Estadu. Oke, ne'e perguntas rua ikus. Ha'u hakarak tama de'it uitoan kona-ba iha sesta lejizlatura ne'ebé agora funsiona daudaun ona. I hakarak hatene de'it saida maka, dezafiu saida maka Parlamentu sei hasoru iha futuru no oinsá maka bele solusiona. No ikus maka ita-nia espetativa ba iha governasaun foun, no mós ba iha Parlamentu foun. Sesta lejizlatura ha'u fó ona parabéns ba kompozisaun meza. Tanba ita haree mudansa iha meza iha ne'ebá. I dala barak ita iha ona vise-prezidente feto iha Parlamentu Nasionál, maibé ba lejizlasaun ida-ne'e ita hatene mane ida de'it maka iha feto sira-nia leet. I ha'u fiar katak, tanba sira feto hotu mak iha ne'ebá, i feto Timor-Leste tenke kontente, tanba sira bele ona kaer órgaun soberanu ida. Tenke hadi'a, hodi la'o ba oin. Fiar an, ou kontinua, katak mudansa ne'e komesa mai daudauk ona. Konfiansa polítika ne'e komesa sai husi mane sira ne'ebé durante ne'e domina prosesu sira-ne'e, komesa sai daudauk ona i fó daudauk ona ba feto sira. I ha'u fiar katak lejizlatura ida-ne'e sei di'ak. Maibé, nia sei hasoru dezafius. Dezafiu balun ne'ebé nia sei hasoru, ida maka statement foun ida ne'ebé ha'u haree iha mídia sosiál dehan kona-ba pensaun vitalísia. Pensaun vitalísia ne'e lei. Enkuantu atu amenda lei ida-ne'e, atu elimina lei ida-ne'e, presiza konsensus. Tanba ida-ne'e, konsensus ne'e la'ós buat ida ita toba hadeer akontese kedan. Ne'e milagre. Maibé ha'u fiar, tanba ita-nia inan sira mak iha ne'ebá, ho sira-nia maneira ne'ebé sira bele uza, hodi ko'alia, halo konsensus, dala ruma sira bele duni halo servisu ida-ne'e, hodi para bele hadi'a, i amenda ka hapara ka elimina tiha pensaun vitalísia. Segundu, ko'alia konsensu seluk ne'ebé, dezafiu seluk ne'ebé sei hasoru maka dezafiu kona-ba hili komisáriu KAK. Tanba sira ne'ebé agora daudaun atu ukun daudaun ne'e, husi CNRT ho PD la to'o atu hili komisáriu KAK. Presiza bankada hotu iha Parlamentu Nasionál atu bele partisipa iha prosesu ida-ne'e. Tanba ne'e presiza konsensus ida entre bankada hotu, hodi sira bele hili. Se karik sira la konkorda, dehan uluk ami bolu ita-boot sira, imi lakohi. Agora imi bolu ami oinsá? Maibé, ba povu nia interese, ha'u fiar bele hetan konsensus ida, hodi sira bele. Ne'e, tanba ne'e, Parlamentu Nasionál, órgaun Estadu ida, órgaun soberanu ida, kolegiál. La'ós ema ida. Ida ne'ebé ba prezidente, nia mós nu'udar deputada ida. Ne'ebé deputadu sira hotu, ho deputada sira hotu, tau hamutuk hodi hili nia ba prezidente. Signifika, nia prezidente Parlamentu Nasionál, maibé nia deputada nafatin. Tanba ida-ne'e, fiar metin katak ho komisaun sira ne'ebé iha, ho esperiénsia ne'ebé nia iha iha Parlamentu iha tempu ne'ebé naruk, ha'u fiar nia bele iha maneira ne'ebé di'ak liu, hodi para bele hetan konsensus iha situasaun sira ne'ebé ne'e diálogu, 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 diálogu. Hodi bankada hotu-hotu bele hamutuk, hodi bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak. Maibé kuandu bankada balun lakohi kolabora, difisil uitoan atu para bele hetan. So, lalena ko ema hotu hanoin katak dalan ne'ebé di'ak liu maka approach, halo diálogu. Iha aproximasaun iha hotu-hotu, hodi hetan konsensus. Ita bele haree daudaun ona votu sira ne'ebé la'o iha ne'ebá, ne'e agora daudaun ne'e, ne'e votus polítika. Seidauk sai votus konsensus. Tanba votus hodi hili prezidente, hatudu momoos katak hili ho 45. Ne'e votus polítika. Konfiansa pesoál ne'ebé fó ba señora prezidente Parlamentu Nasionál. Wainhira hili kompozisaun média, mós hanesan nia tun uitoan. Nia tun uitoan. Ne'e mós votus konfiansa. Ita seidauk haree wainhira programa tama iha ne'ebá. Wainhira programa tama, wainhira prosesu tama, ne'e mak ita bá ko'alia kona-ba votus ba programa. Oinsá ita sei haree reasaun ne'ebé iha. Bele ka lae. Bele ka lae, husi wainhira lori programa ba iha ne'ebá, mak ita foin bele haree prioridade governu nian ba tinan 5 ne'e saida. I saida mak ne'e atu halo, tanba nia tenke lori programa 5 anos ne'e ba dala ida. I depois hotu tiha, depois kada tinan, nia hili kada tinan saida mak ne'e atu halo. Ida-ne'e mak ita sei haree, membru parlamentu sira, sira-nia hanoin hanesan ka lae, ho governu ida lori programa ne'e mai. Oke, obrigada ba partilla informasaun. I obrigada mós tanba marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post. Espera katak tempu tuirmai ita bele hasoru malu fila fali. Obrigada. Di'ak, obrigadu. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka iha programa Bainaka Espesiál. I ita espera katak ho formasaun governu foun ne'ebé estrutura publika ona iha Jornál da Repúblika, figura hirak ne'ebé okupa iha pozisaun ne'ebé governu estabelese bele hala'o servisu ho di'ak, ho efetivu, transparénsia. I nune'e mós ho formasaun governu foun ida-ne'e bele ona toma pozisaun ba iha komisáriu KAK foun ne'ebé to'o ohin loron seidauk iha. No ita fiar katak ema ne'ebé governu nomeia, no ema ne'ebé parlamentu hili, ema ida ne'ebé bele lori duni, halo duni servisu instituisaun KAK ninian ho transparénsia, no luta, no prontu luta kontra korrupsaun iha rai-laran. Tanba povu hein duni ida-ne'e. Di'ak, hamutuk ho ha'u, Isabel Armelita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o obrigadu wa'in. Informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.